Un saludo para todos y bienvenidos a la sesión matutina del tercer día de este culto Niw de Pascua de Resurrección Mundial 2021 online. Cuando Jesucristo murió en la cruz, lo último que dijo fue: "Consumado es". Jesus cannot lie. So those words mean that our sin, judgment, and condemnation were truly ended when Jesus died on the cross. Jesucristo no puede mentir. Es por eso que esta palabra significa que de verdad todo nuestro pecado, todo nuestro juicio y toda la condenación ha terminado. There are still many people who cannot believe that the work of redeeming their sin is completely finished, and so they are continually struggling and laboring because of their sin. Pero muchas personas todavía no pueden creer que nuestro pecado ha sido perdonado. Es por eso que se esfuerzan para limpiar sus pecados. However, the resurrection of Jesus is actual living proof that Jesus has successfully and completely paid the price for our sins. And that is why Easter truly is a time of hope. Pero la resurrección representa que ha pagado Jesucristo todos nuestros pecados. Por eso la resurrección nos trae esperanza. Por eso estamos muy emocionados para empezar este programa y vamos a empezarlo a través de una oración. Les damos la bienvenida a todos a este gran seminario mundial. Vamos a orar. Dios Padre Celestial, gracias por tu generosidad que nos das. Qué groso saber que Cristo murió por nosotros. Esta es nuestra Pascua. Gracias por mostrar su gran revelación para toda la humanidad. Jesús cargó con todos nuestros pecados y defectos, y su cuerpo fue crucificado. Ahora podemos disfrutar de lo que Jesús ha logrado. Nos dio la salvación por la gracia. Señor, gracias por hacernos descubrir cosas nuevas. A través del mensaje que permitiste a nosotros el año pasado, 2.000 millones de personas de todo el mundo pudieron participar en la Pascua el año pasado, en el primer seminario bíblico en línea a través de todo el mundo. Creemos que ese evento ha salvado a miles de millones de personas. Además, que su voluntad se transmite a través de este seminario y conferencias continuas. Y a través de las palabras del pastor Ock Soo Park, el evangelio del perdón de los pecados se vuelve más profundo y claro. Creemos que Dios está preparando algo especial a través del pastor Ock Soo Park y salvará a miles de millones de personas en esta tierra a través de seminarios bíblicos. Gracias por la asombrosa gracia que usted nos ha dado a través de este seminario. Gracias por regalarnos la Pascua y por esa muerte de Jesús. Oramos en el nombre de Jesús. Amén. Por las palabras de felicitación hoy en la mañana, vamos a invitar al doctor Joaquín Peña de Estados Unidos, quien es el director de la Iglesia Central de Dios. Bendiciones. Le habla el obispo doctor Joaquín Peña, en vivo y en directo desde San Pedro Sula, Honduras, para extenderle una gran invitación para un evento internacional importante. Es el culto unido de Pascua de Resurrección Mundial. Se estará conduciendo durante los días 1 al 4 de abril y se estará transmitiendo a través de Facebook Live y YouTube. Usted debe conectarse. Tendremos la predicación especial por el pastor Ock Soo Park, al cual felicitamos en gran manera por la organización de este evento mundial. También el día 4 de abril estará ministrando el Coro de Gracia. Será una experiencia inolvidable y de grande provecho espiritual. Usted no puede perder este gran evento, el evento de el culto unido de Pascua de Resurrección Mundial. No se lo pierda. Reciba la bendición y sea usted de bendición para otros. Con el pastor Ock Soo Park. Bendiciones. Vamos a invitar al pastor Rubeni Serem, es el pastor principal de la Iglesia Renovación de la Iglesia de Jesucristo en Haití. Vamos a invitar a Luberi Remy para su testimonio. Hola, saludos en el nombre de Jesús. Soy el pastor Luberi C. Remy, pastor principal de la Iglesia Renovación de Jesucristo en Haití. Es un honor testificar cómo Jesús cambió mi vida frente a ustedes hoy. Como anterior, de mi iglesia anterior, aprendí a hacer cosas buenas, obras para la salvación y para la fe. Mientras tanto, luego de eso asistí a una reunión de CLF organizada por la Iglesia Misión Buenas Nuevas. Escuché la palabra y en ese momento yo conocí la verdad. Anteriormente pensaba que podríamos salvarnos con celos, con esfuerzos y sinceridad humanas. Mientras asistí a la reunión de CLF y escuchaba la palabra, aprendí que la salvación era solo por la gracia de Dios. Anteriormente no podía atreverme a decir que era justo. A pesar de que asistía a la iglesia, predicaba la palabra y ocupaba ese puesto, el cual es el puesto de pastor. A través de las palabras pronunciadas en la reunión de CLF, me di cuenta de que soy justo. La Biblia dice que no me convertí en un hombre justo por ser una buena persona, sino que fui salvo y justificado por el sacrificio y la gracia que Jesús hizo en la cruz. Debido a la sangre de Jesús, esa sangre de Jesús nos redimió. Todo lo que tenemos que hacer es aceptar el corazón de Jesús en nuestro corazón. La Biblia nos dice que si creemos en la palabra, seremos salvos. Y si no creemos en la palabra, permaneceremos en condenación. Solo necesitamos creer en el hecho de que Jesús nos justificó, que Él nos justificó. Somos justificados, no porque seamos pastores o miembros de la iglesia, sino que por esa sangre preciosa de Jesús, independientemente de nuestras habilidades. No fuimos salvos porque somos cristianos de cuna o de nacimiento, no somos salvos porque somos pastores o feligreses. No tiene nada que ver con los hechos humanos. Eso no tiene nada que ver con eso. Es independiente, independientemente de cualquier esfuerzo o acción humana. La salvación es creer lo que Jesús ha hecho por nosotros. Los invito al mundo, esa palabra de Dios. Jesús murió en la cruz por nosotros y se aseguró de que todos seamos salvos y tengamos vida eterna. Podemos decir que somos justos al creer en Jesús. Esa es la verdad y ese es el evangelio. La verdad es que anteriormente no podía decir que yo era justo. Siempre me veía a mí mismo haciendo cosas malas y miré mis acciones y me dije a mí mismo que era un pecador. Pero ahora digo que Jesús ha perdonado todos mis pecados y me ha dado vida eterna. Si digo que soy salvo hoy, mi salvación fue sacudida mañana. No, no es así. Después de escuchar el CLF, recibí la salvación eterna y la vida eterna. Invito a todos a las reuniones de CLF, que reciban a Jesús en su corazón. Solo Jesús puede salvarnos. La Biblia nos dice que el que oye mi palabra y cree en el que me envió, tendrá vida eterna y no será juzgado. Espero que todos puedan aceptar esta palabra de Dios y entrar en la fe de Jesús, por su gracia, por su obediencia. Como dice en Romanos capítulo 5, versículo 19, está escrito: "Porque así por la desobediencia de un hombre muchos fueron hechos pecadores, así también por la obediencia de un solo hombre muchos serán justificados". Hoy mi corazón está extremadamente alegre y feliz, porque ahora soy justo. Si alguien acepta a Jesús, será justo por la fe en Jesús. La Biblia nos dice que somos salvos por gracia y salvos por fe. No es ninguna posición en la iglesia lo que nos hace justos, pero hemos sido hechos justos para siempre, porque Dios nos ha llamado justos a través de su voluntad, amor y misericordia. Aunque estaba en el ministerio, no sabía esto. A través de las palabras de CLF pude creer que Jesús me justificó. Que la gracia y la bendición de Dios lleguen a ti, cambien su corazón y que ustedes puedan caminar con Dios. La verdad es que muchas, muchas gracias. Espero que este evento sea de mucha ayuda. Muchas gracias. Muchas gracias. Ahora tenemos un anuncio muy importante. The 2021 World Easter United Service is divided into three parts. Ese culto unido de Pascua de Resurrección Mundial 2021 se dividió en tres partes. La primera parte es el seminario bíblico que se está dando por el pastor Ock Soo Park y el concierto del coro Gracias, el cual ha empezado el 1 de abril hasta el 3 de abril, sábado. 4월 1일부터 4월 3일까지 매일 가지는 성경 세미나와 그라시아스 합창단의 공연이 있고요. We'll have a session every morning at 10:30 a.m. Tenemos sesiones todas las mañanas y todas las tardes. Podemos ver que es 7:30 y 5 de la tarde según la hora de México. Pueden verificar las horas en sus países también en las imágenes. Y tenemos el día 4 de abril el culto unido de Pascua. Tendremos una sesión a las 6:30 de la mañana y a las 9 de la mañana, según la hora de México. Y también tenemos este día de abril 4, tenemos la cantata de Pascua, la cual se llama Estabas allí. Es la cantata de Pascua por el coro Gracias. Nosotros creemos que todas las palabras de Dios que están escuchando a través del pastor Ock Soo Park y la presentación de coro Gracias hará que esta cantata sea, y esta Pascua sea una Pascua totalmente inolvidable para ustedes. 공연을 통해 가장 축복된 부활절이 되시리라 믿습니다. Ahora queremos presentarles a ustedes otro programa que tenemos. El pastor Ock Soo Park ha fundado la Escuela Teológica Good News. 프로그램을 여러분들께 소개해드리겠습니다. 박옥수 목사님께서는 굿뉴스 신학교를 설립하셨는데요. Es por eso que ahora queremos presentarle a ustedes la Escuela Teológica Good News. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos centrados en la teoría y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. Ahora estamos aceptando nuevas aplicaciones para el ciclo de otoño. Esperamos que muchas personas a través de este programa participando puedan vivir y aprender sobre la verdadera vida de fe y la palabra. Si quieren más información o quieren registrarse, pueden entrar a la página www.goodnewstheology.com, la cual aparece en la pantalla ahora mismo. Además, estoy muy emocionado porque quiero decirles a ustedes, el pastor Ock Soo Park ha escrito muchos libros sobre la vida de fe y también libros sobre la educación del intelecto, especialmente el libro el cual es llamado Dios es quien justifica, el cual está basado en el pasado seminario en el cual participaron 1000 millones de personas en todo el mundo. Este gran seminario en línea que hubo. 많은 서적들을 출판하셨는데요. 대표적으로 죄사함 거듭남의 비밀, 그 외에도 59종의 신앙 서적과 이번에 새로 출판하신 의롭다 하신 이는 하나님이시니라는 신간이 있습니다. 또한 12종의 마인드북도 함께 구입하실 수 있습니다. Por eso que ustedes pueden encontrar esos libros de educación de la fe y también del desarrollo del intelecto en la página amazon.com/shops/knpublishing. 구입이 가능하시고요. 한국에서는 네이버에 굿뉴스북을 검색하시면 구입하실 수 있습니다. Es una perfecta manera para que ustedes puedan conectarse con el corazón de Dios y también es un regalo perfecto para que ustedes puedan darle a sus familiares cercanos. Una vez más, estamos muy felices por presentarles al mejor coro del mundo, el coro Gracias. Hoy ellos tienen preparadas unas presentaciones hermosas de tres canciones, las cuales es realmente hermoso. El coro de los peregrinos y Be Still My Soul. 참 아름다워라. 순례자의 합창, Be Still My Soul. Así que vamos a recibir con un fuerte aplauso al coro Gracias. Es el momento para oír la palabra del pastor Ock Soo Park, fundador del CLF y de la misión Buenas Nuevas. Pastor Ock Soo Park This has led him to found the Good News Mission, which has established churches in over 94 countries around the world. El pastor Ock Soo Park solamente ha vivido por el Evangelio. Esta vida ha guiado a la misión y en más de 94 países está establecido esta iglesia. Pastor Ock Soo Park has trained thousands of pastors and missionaries who are currently preaching the gospel around the globe. Además, erigiendo el Seminario Teológico Good News, ahora los misioneros van a anunciar el Evangelio por todos los lugares del mundo. To thousands of people around the world through this World Easter United Service, and we truly glorify God. Mediante este culto unido de la Pascua Resurrección, se manifestará la obra del Evangelio y estamos agradecidos. Vamos a darle la bienvenida al pastor Ock Soo Park. ¿Cómo están, señores? Por nuestros pecados. Y alabamos el nombre de Jesús que resucitó después de tres días. Mucha gente conoce la muerte de Jesucristo, pero no hay muchos de los que conocen el resultado de aquella muerte. San Mateos 27, ukhamaraki 45 t'aqa. Nayaw liyt'axa aka alwatana. Ukapachaw taqi uraqpachaxa, mathapinaka chika urut qalltasina, 3 urasana, uka kipka urasarakiwa Jesusaxa wali jach'ata art'asina, Eli, Eli, lama sabactani, sasa. Ukatsti sañ muni, Diosaxay, Diosaxay, kunas akham nayar antutt'asista. Mä qawqhaninakax ukham sir ist'asinwa jupanakasti sapxäna: Elías profetaruw jawsaski, sasa. Maynisti uk ist'asinxa ukspachawa mä esponja aptäna vinagriru chilltasinsti mä lawaru usxatasinwa lakapar apt'äna umt'añapataki. Ukampis mayninakax sapxänawa: Suyt'am, uñjañäniwa inas Eliasax jupar qhispiyir jutchini, sasa. Jesusasti wasitat jach'at art'asina, ukatsti jiwawayxänawa. Ukspachawa templonkir uka jach'a cortina payaru ch'ijtanakina. Amstat qalltasina aynachkamaw tukuyasa. Uraqisti qhatatirakïnawa. Qarqanakasti ch'iyanak ch'ijtarakïnawa. Sepulcronakasa jist'artarakïnawa. Diosar iyawsasa, jiwirinakasa jakatatapxarakïnawa, ukatsti mistunxapxarakïnawa. Kunapachatix Jesusaxa jakatatapxayan ukhax qhipatxa Jerusalén qullan markaruw mantapxarakïna, ukatsti walja jaqinakarakiwa uñjapxarakïna. Ukanakan uka capitanasti mayninakapixa uraq qhatatitapi ukhamaraki yaqhanakampi uñjasinxa wal axsarapxäna, ukat sapxarakïnawa: qillqa, chiqpachapiniw aka jaqix Diosan yuqapapacha sasa. Ukankarakïnawa walja warminaka, khitinakatixa jayanakat uñch'ukipkäna, jupanakampisti Galileapacha Jesusarux arkapxatayna. Yanapt'apxarakitaynawa. Ukanakamp chikt'atasti ukanakarakiwa María Magdalena, Joseampi, Jacobompi taykap Maríasa, Zebedeon yuqanakapan taykapasa. Ukhakamaw ullart'awaytana. Apcha. Pastor, iglesia de Japcha, ukar jutam sasina. Jupax wala jak'a uka Japchaxa. Anin, yaxa. Sarapxañan Japcham, ukaniyaw chikarumaxanawa. Japchan. Tukuyxasin ukan tata tukuyxinsti. Maratu predicanawa. Jayp'usti, ya, uka arumaxa walima añistana. Mä kullakaw jutatana. Pastor, nayax jani jakañ puerxti sasina. 23 maraw niy casarasxatana. Kimsa marasti. Jakapxänawa kimsa mara, jani umxapxänti. Kimsa mar pasatasti jupa umxatänaw chachapaxa. Mä alcohol utjäna, arrozat lurata, arroz umata. Wali fuertepunirakiwa. Jupaxa umat umatanawa. 12 botellanak umatana. Jupa cocinan utjäna, cocinan utjäna, ukhamarak ikki uka utan utjarakïnawa. Warmitakix wali ch'amänawa. Jumax ora piadosatakix irpäni chachamarux sasaw satana. Jupaxa ukatxa jutatanawa. Tukuyasinsti, jupasti jak'acht'asinawa chachapampi pastorara. Uka alcohol, arrozat lurat alcoholax waliq fuertewa. Pä botella umt'ana ukat yuchu. Jupax solo uka alcoholak umaskix. Jani naya juk'amp jakxirist jupanakampix sasin. Jupax uka qhipan mint'alwaxa, ya. Ora piados tukt'asinsti, uka chachasti. Qunt'asiptwa. Mä balde umsutana. Alcohol sirt'asina. Jesucristor iyawstati sasaw nayax sayäta. Jupam may siente, ni fácil respondimpikanti. Hebreosan kamsis. Más Hebreos 10:10 ukanx sixa, 10 ukhanxa, siwa, mä kuti jiwawimpiwa, juchanap q'al pampachawayax siwa. Jupax jiwaway jiwasanak kawsa. Akanx siwa, wiñayatakipuniw siwa. Wiñayatakiwa, aski jaq tukt'awayista. Wiñayatakiwa, aski jaqi, chiqa jaqi tukt'asiwayistu. Wiñayataki. Ukham sasa, o sea, Biblian palta. Waljatik kuti ullartha. Jesucristoxa cruza ch'akkatata jiwawaya. Ukaxa wiñayataki. Jiwasaruxa aski jaq tukt'awayistu, wiñayataki. Nayaxa jumanakaruxa explikt'apxsmaw jumanakarux. Wali askikixa, walikixaya. Kunjam sería aski sasina. Kunjam naya umatasma, jumax nuwasisma ukax. Kunjam sasmax. Jumax wiñayatakit askitaxa sasina. Janich uñjiriktaxa aka arunakxa sasina. Kamsis aka arunakaxa. Akanxa siwa, wiñayatakiwa aski jaqi tukt'awayaxa siwa. Aski, justo, santo. Biblianxa Diosan arunakapaxa wali chiqawa. Nayax sayätwa. Maya. Jumax razonanitaw aka Biblian qhan saski ukax siswa. Jumax Biblianxa siwa, askitaw siwa, ukhamasti jumax aski jaqirakitawa sasin. Ukatsti, Bibliansti, jumasti sarak, Bibliansti chiqataw siwa, jumasti janiw chiqakit saraktawa. Jiwasan. Jiwasaxa wiñayatakiw aski jaqitanxa. Diosan justiciapa. Jiwasa aski jaqatanxa. Uka versículokunakapali. Jiwasaxa necesitanwa uka arunaka. Diosax sistuwa, aski jaqitawa, chiqatawa sasina. Chiqatawa. Uka jaqisti umatanawa, jupaxa umatanawa. Jupaxa aski jaqi, ukhamaraki chiqa jaqi. Mä sapa ofrendampikiwa chiqa tukt'awayistu. Uksixa. Jesucristowa jupaxa cuerpop entregasawayaxa. Jesucristosti, Jesucristo. Jumax aski jaqitawa, chiqa jaqitawa sasina. Aka Biblia pali arunakapaxa. Jiwasanakaxa wiñatakipuniwa aski jaqitanxa. Ukham sasaw Biblianx sixa. Ukuna yaqhach mä utjkit mä yaqha arunak aruskipañatakixa. Jesucristowa jiwawayi. Jiwasaxa, jiwas chiqa jaqi, aski jaqitanwa. Jiwasax aski jaqitanwa. Chiqa jaqi. Maynixa jan k'ariskit Ukasti. Jiwasanakaxa q'añutanwa, jiwasaxa k'aritanwa, ukhamaraki adulterio luraraktanxa. Jesucristox kunats jiwaxa. Jupawa jiwasanakar qhispiyistu. Aski jaqi. Kunjamsa nayaxa aski jaqiristxa. Kunjamsa nayaxa aski jaqiyaxa. Jesucristo jumaruxa aski chiqa jaqi tukt'ayxtamxa. Biblianxa siwa. Jesusax jiwasina jupax fracasawayiti. Kunarus jumax sistax. Jucham laykuwa jiwawayi. Jupaw juchanakamxa q'umacht'awaytam, pampacht'awayi. Biblian ukham sixa. Biblia uk'amp saskpana. Nayax umatatwa, nayax askiristi sasina. Bibliax jumax k'arintaniti, Diosas k'arisiti. Janiw nayax respondxitanti. Jiwasax Bibliar uñjatañäni. Diosax siwa, jumaxa aski jaqitawa sisa. Mä sapa ofrendampikiwa jiwasanakaruxa wiñayataki aski jaq tukt'awayistuxa. Jumax aski jaqitawa wiñayataki sasaw sixa. Biblia janit ukham siski. Janit jumax wiñayataki aski jaqiktaxa, Biblia janit ukham siski. Jumax q'añu jaqitati. Janiw nayax uk uñjkti. Uka juchatxa Jesucristowa jiwawayxi. Juchamaxa q'ala jariqataxtawa, janich ukhamakix. A ver, samcha. Jesucristowa jiwawayi. Jesucristo pagaway q'ala maldicionanaksa. Puede haber obtenido el perdón del pecado. Yo le dije a mi hermana: "Hermana, obtuve el perdón del pecado, no soy pecador". Y mi hermana me dijo a mí: "Oksu, escándalo. ¿Cómo?" Kunjams jumax, kunjamatsa jumax kutikipstawayta, amuyasim sasina. Awkisitunakax juchaniw, diacononakas juchaniw siwa. Jumax wali juchanïtawa. Inamayakiwa ukaxa. Kunapachati maynix iyawsäwir manti ukxasti. Maynix kunama ukham max wali sixa. Bibliasti siwa. Mä sapa ofrendampikiwa juchanakxa q'umachawayi wiñayataki. Mä jina sikt'añ munsma. Juma pienstati, Diosaxa yaqha amuyunirakiwa. Jiwasanakax, jiwasax q'añapta, jiwasax askïqchi. Diosan arunakapawa. Diosan arunakapawa. Uka Diosan aruparu nayax iyawstxa. Ukasti Diosan arupawa. Vean, cambiakiptan. Nayax cambiakiptwa, kawkhana. Chuymax manqhatpacha. Jani iyawskasina arunakapa ukhatpacha. Nayaxa wali qhuru jaqïtwa, q'añu jaqiraki. Nayaxa wali amuyumpiwa Bibliaxa ullarpaytxa. 800 ukha nayax ullarpaytxa Biblianxa. Mä paginaxa nayax tal. 60 pachanwa nayax aka ullarpaytxa, aka. Sawarkamawa. Kumanak 10 urakamawa ullarpaytxa. Antiguo, nayrapach librota, kumanak Machaqa Testamentkama. Kumanak 10 veces, 20, kumaraki 40, 50 kutiw ullarpaytxa. Diosan chuymapa. Nan chuyma amuyuxaxa qhapuniwa. Kunjamañasa, nayan amuyuxa apanukuñaxawa. Ukaxan chiqapaxaya. Amuyus apakunukinsti, jiwasasti, jiwasati ullarañänixa aka Bibliaxa. Arunakaparut iyawsapta, o amuyunakamaruch. Jumaxa, uy. Kunats Isaías libron sixa. Arunakapa, Diosan arunakapa. Juman amuyunakampi, nan amuyunakampi, ni walkit, ni thakinakamas iwalkit sixaya. Diosan arupa ukham six. Nayan thakixasti, amuyuxasti, jumanakankiri amuyunakamarjamaxa, yaqhawa sixay. Aka planetansti, jani maynisa igual que Diosan amuyuparjam utjkiti. Maynisa utjkiti amuyupar. Diosar aski luririxa. Nicodemoxa Jesucristo thaqasinawa, arumaw jutatana. Ukat sixa, yatichiri sasina. Jumax Diosat juttax sasina. Jan jumampix jani akanakax kuns luraskaspati sasina. Jupax yatiniwa. Jesusax ukat kamsis. Wasitamp, jumarux jismaxa sasina. Janiw jumax wasitat yurisin, janiw yurkasmat sasiw. Jan wasitat yurkatax janiw jumaxa alaxpachar mantkasmat siw. Kunjamarak nayas wasitat yuriris taykaxan puraparakar kutt'asin siw. Kunjamti Nicodemor purt'asina ukasti. Jupan chuymapanxa wali k'allk'unawa. A ver, jupa yatkischi, Diosat juti sipansti. Jesusaxa ukharux sarakiwa. Janchin yurki ukaxa janchikiwa, ajayun yurkixa ukax yaqhawa siwa. Ajayuna yuriñasaxa. Ajay tuqiwa yuriñasa. Janiw janchi tuqi yuriñäkiti. Jan ukasti ajayuna wasitat nasiñasaxa. Jesusax Diosawa. Diosaxa janiw janchi cuerponikiti. Jesucristoxa aka uraqirutañaxa, janchi cuerpor isthapt'asisaw, jupax jutaway juchanakas q'umachañataki. Aka uraqir jutawayaxi. Jupaw uka jaqixa. Jiwasa uka. Jupaxa Diosan chuymapampiw juti. Nicodemoxa siwa. Nayaxa uka ullarasinxa. Kunjamti munki uka. Kunjamatsa Nicodemoxa entiendespa ukat jupaxa, jupax kunayman tuqit amuyt'ayaskäna. Kumarak ajayut. Awkinakas tuqitxa jiwasaxa, aka janchi kunpiniwa yuriwaytanxa. Jichhaxa ajayunarakïtanwa. Kunjamtixa juchaxa jathaxa ukhama. Jesusar igualañatakixa. Jesucristoxa jiwas kunjam cuerponi ukhamarakiwa. Chuymapanxa, Diosan chuymapani. Ukti iyawsañänixa, jiwasax wasitat yuriñäni Jesucristjama. Jiwasati Jesusan chuymapan iyawsañänixa. Maynixa apanukiwa jupan amuyupxa. Jupaxa inasa qhuruchi, inas q'añuchi, inas jupaxa adulterio luririchi, ukhamarak q'añuchi. Janiw parlkaspat Jesusampix. Jupan amuyupanxa. Jesucriston arup iyawsixa. Jesucristoxa parliwa, 38 such'u jaqiruxa. Sartam sasina. Janiw mä kuti jupax purirkänti sarnaqañxa. Jupaxa walja kutiw yant'än sartaña. Janiw jupax qullaskänti. 38 marawa jupaxa such'u jaqïna. Jesusasti siwa. Sartam, ikiñam apthapisim ukatxa sarxam sixaya. Uka 38 uka such'u jaqisti, jupax yant'iwa sartaña. Jupax yant'änwa, ukatxa jaqutattänwa. Janiw sarnaqañ purirkänti. Jupa sarnaqañ purispänxa, janiw akan nayawi kiriskätsiw. Uka usuta 38 jaqisti, janiw sarnaqañ purirkänti. Kunjams na sarnaqax siwa. Janiw na purirkt sarnaqañ. Jesusastixa sartam, ikiñam apthapis sarnaqam siwa. Wali kusisiñänxaya. Uka usatasti sartänwa, ukatxa lechup ikiñap apthapisisinxa sarnaqänwa. Uka amuyusti, uka jupan experienciapxa apanukuñapawa. Jesusan arunakapawa chuymaparu mantañapa. Walja kutiwa. Uka usutanxa amuyänxa. Janiw sarnaqañ purirkänti. Walja kutiw yant'änti. Janiw kunjam sarnaqaspaxa. Uka nay pax sarnaqañ qall. Jupan amuyup tuqix, janiw. Janiw kunas puediskänti, jupan amuyup tuqix. Nayaxa ukham mä mint'jamaxam, waxt'asirjam ukhamaki. Ist'aki arup, jupa juk'amp kust'ataw, natsipansi. Janti ukax mistkitanixa, janiw nayax mistkat. Jupatixa situxa, sarnaq situxa, ukhamax sarnaqaw si. Kunapachati Diosan, Jesusan arup ist'ixa. Jan jumaxa uka amuyumamp atipt'asipxamti. Jumanaka, nam kusk repit'añ munaptati. Diosan arunakapxa. Diosaxa siwa, nan amuyuxampixa, janiw igualakaptati siwa, juman amuyunakamampix siwa. Jumanakati Diosan thakhipar sañ munapstaxa. Juman amuyunakamxa, apanukupxañamawa. Ukatsti, jichhürunxa waljaniwa iglesian congregasipxi. Ofrendanak apasina. Wali sumanak lurapxi. Chuymapansti. Diosan chuymapat sipan yaqhawa. Jumanakaxa apanukupxañmawa amuyunakamxa. Apanuk. Jumanakaxa Diosan arunakap ist'apxañamax. Sititi amuyur jan wal jan utjixa, ukax Diosan arunakap ist'apxañamax. Nan amuyunakamxa, jani juman amuyunakamampixit siwa. Yaqha kastawa siwa. Jiwasaxa, Diosan amuyupampi jiwasax mayist'asiñasax. Nayaxa aruskiptwa, sim sum si uka jilampi. Jupax jumanawa. Jupax jakanawa. Wal jan wali. Engañiri. 23niwa. Jupa 23niwa casarasitapxana. Janiw warmipax aguantañ purirkänti. Janiw nayax uka jaqimpix jakkirist sasina. Kuntakis nayax sistwa, irpanita uk chachamar sasina. Nayax parlayätwa arumpa. Jupaxa amuyupampiraki parlitana. Jilata, jumax askitati sasina. Janiw nay askikt sasin. Ukhamaraki jupa engañi ukhama. Wal chuymapan murmuraskäna. Mä uruxa irnaqiri juti warmipaxa, jupa arnaqasiwa. Jupa umañatakinwa, ukat janiw aguantañ purirkänti. Ukhamaw jakäna, umañanak jakaskäna. Pä botellanak umsutani. Yaqha jaqinakasti, mä jisk'a wasituruki umt'asipxäna. Jupasti, botell pachat umana. Wal uñista sasina. Kunas problemaxa. Kunas. Diosax siwa, jan jumapach uñachamas. Jumaxa confiañamawa, Diosan arupana. Ukhamaxaya. Amén. Ukhamar 30 pachan nayax tukt'at. Nayarux sit'wa, jumax aski jaqitawa, chiqatawa, jupawa chiqa aski jaqit, wiñatak tukt'awayistu. Cruzan ch'akkatata, jiwasarux aski tukis. Kunapachati iyawsanxa, jiwasa askïtanwa, Mayniq piensiwa que juchanïtwa sasin. Amén. Amén. Waljaniwa ukham yatichapxi, que juchanïtaw sasin. Jupanakax amuyunakapampiw parlapxi. Biblianxa kamsisa. Mä sapa ofrendampikiw juchanakas q'umachaway. Wiñayataki, wiñayataki juch apaqaway. Jesucristo. Jesucristowa luqtasiwayi. Calvario cruzana taqi juchanaka apawayxi. Wiñayataki jichhaxa aski jaqi, chiqa jaqitana. Hebreos, naya ullartu, 9, 1 ukhana. Jesucristoxa mä sacerdotjamaw, jupaxa alaxpach tabernáculoru mantana, janiw jaqin lurataruxa. Janiw aka uraqinkirurux, janisti alaxpach manka ukaru mantix. Janiw jaqix yatipkiti. Jupaxa uka atantsiska, ukaruka templo sapxix. Iglesia sapxix. Judionakasti sapxiwa, Jerusalén markankiw iglesiax sasin. Templo sasin sapxix. Salón de cultosti, ukasti siwa. Sinagoga sasaw sapxix. Janipuniw mä kuti, kunapachasti sapkiti, sinagoga sapxi. Janiw ukhamäkiti. Pä templo utji. Mayaxa alaxpachana, Moisesax alaxpachasa. Kunjamtix Diosax siskäna, ukham jupax, Moisesax lurt'äna. Salomonaxa, rey Salomonaxa lurayänwa mä templo. Wasitata luräna. Jerusalén marka uka templonsti. Nayra lurtä ukanxsti, jupanakaxa, uka nayra templo ukarusti uskatänawa, ch'allanaka, ukham uchatäna, qalanaka, ukham. Techopat uka templorusti, templo de musulmanes sasawa. Mä sapakiw uka templo musulmanax, jupanakax apsuñ munapxix. Mayakiwa templo, mayakiwa. Israelitanakaw sarapxatäna Canaán uraqiru. Mä altar lurapxatäna. Ukampix nuwasiñ munapxäna. Janiw kunapachas payäkaspati. Ukax mä ch'iwiwa aka alaxpach markanax uka templo. Mä sumo sacerdote, akat qhipar jutirinakaru sasina. Ukhamaraki wal jach'a, ukhamaraki wal chiqa templo. Jani aka uraqin luratäk ukhamäkiti. Jan ukasti alaxpachana. Kunas refirisixa uka tabernáculoxa. Ch'iqaranxa sapxänwa, templo sasin, tabernáculo sasin. Jupanakaxa wasitat machaqat lurapxix mä templox. Mayax alaxpachana, mayasti uraqinaraki, aka uraqpachana. Alaxpachan ukasti, ukasti wiñay qhapaq markana, ukana. Akansti janiw maya wiñatakikiti. Uka, 30 markaw naya aka relojunit. Naya regalt'apxita, wali suma. Uka Omega, ukhamaw. Kunapachatix nayax alqtwa. 2000 dolaraw cuestana. Uka precionïnawa, uka chanipänax. 30 maraw naya reloj apnaqta. Por ahí nayax chhaqayrist sasinx nayax utaxarux jaytxa. Ukhama dijtan. Uk na regaltxa aka, kunapachatix jut ukhax. 20 mara. Wal funcionaski. Ukat descomponesqiw, fichanaka. Jani nayax fichxa nayax utiliskti. Jan ukasti. Nayax, creo que nayaxa. 200 marampi nayax utilizaskirista. Museona. Kunapachatixa, ya, aka uraqinxa, kunas cambiakiwa. Ukatpï tiemponakax pasakiriwa. Janiw aka janchi cuerpos apkañäniti. Jani, mana jakaskañän. Akanxa usuntanwa. Kunas. Hebreos 9 jalja, ukhamarak 11 t'aqansti. Jani aka sunat sasin. Qhanakxapalaxa. Jani Diosanwa. Aka jaqir amparanakapamp luratäkiti. Alaxpach mark ukan luratäk ukax. Mä ch'iwjamaw utjistu. Alaxpachan ukwasti. Kipkakirakiwa, aka uraqin ukham. Ch'araki. Jani aka uraqinkiwaxa wiñatakikit, jan ukasti alaxpachan ukaw wiñatakix. Uwij kharinuku, ukat mä sacrificio luri. Mä pachanakax saraxa, ya, qharur jurpu pasaway. Wasitat kut'anx maratxa ya juchanixarkiktanwa. Akasti uwij kharinuka. Jani jariqañ puyrkiti juchanakxa. Sapa kutiw maranakax pasi. Jupax enterañ. Wasitatampi ofrenda uwij kharinukusin luqti. Jesucristosti. Kunapachati Jesucristox crucifitaxa, uka wilawaw, jupaxa wartawayi. Jiwasaxa, aka uraqinktansti. Sapa kuti jiwañapana. Ukhamaraki waranq, waranq kutis jiwaspana. Janiw uka wiñatak jucha apaqkaspati. Jesucristo ukhamax sacerdotex jiwasanakatakix. Jani aka uraqin luratakamp igualkiti. Juchanakasatxa. Jupaxa churawayiwa ofrenda, ukhamarak sacrificio lurasina. Janiw uka tabernáculo uka uraqirux, uraqinki ukarux. Jan ukasti, jan ukasti, aka tabernáculosti suma aski, ukhamasti, khä alaxpachanki uka tabernáculoru. Ukhamasti, amén. Wali askiwa. Taqi uka temploki ukax, uka velax wartapxi. Uñstaspati inglés arutxa, t'aqaxa. Jesucristo jiwasampiski. Jupaw jutirixa. Jupaw aski jiwasanakataki. Aka luräwinxa. Amuyxaptati, intian, amuyxaptati inglés arxa. Jani aka uraqin luratak ukäkiti. Wal jach'a, ukhamaraki aski. Uka templosti jach'a, wiñayataki. Uñjat'añäni, 12, inglés arut. Coreano arunxa kamsarakis. Jan ukasti, ni waka qallunakan wilapas, ni cabritonakan wilapas. Jupaxa, jupaxa, tak. Janiw, ni cabritonakan wilanakapampis, jan ukasti, jupan cuerpopat wilapampiski ukampiwa jiwasarux wiñayataki, chas q'umachaway. Coreano tuqit uñjaptiña. Jesucristo. Jupa sacrificio, cabritonakata, jariqänawa. Juch luranxa ukaxa, churañapanaw. Uka ovejanaka, wilanakapaxa, mä jawirjamaw saräna. Uka jiq'isti, mä urpjamaw saraskäna. Jesucristo jiwawayi. Janiw wilapaxa wartatäkänti aka uraq templon, jan ukasti, khä alaxpacharu. Khä tabernáculo khä alaxpacharu. Jani aka uraqinki uka tabernáculo luqtatakiti. Niw, ni cabritonakansa, ni ovejanakansa, wilapampi. Jan ukasti, propio cuerpopa, wilapa mistsu ukampiwa luqtawayi. Wiñayataki. Amén. Amén. Ukhama yaqhapanakax sapxarakiwa, ukhamax wasi juch lurasna ukhamaxa sasina. Uka juchaxa, jumanakax iyaw sapxañmawa. Amén, amén sasa. Simón Cho. Iraranixanu. Nayax jumanakarux amuyt'asipksmaxa. Kunjamti Biblianxa jiski ukhama. Siwa. Mä ofrendampikiw aski sacrificio luqtasin. Entonces, mä sapa ofrendampikiw khitinakatixa katuyasipxi ukanakaruxa wiñayatak q'umachxi. Jupapach uñakipasisinsta, janiw jupa saniskanti, que janiw askixti. uñnaqamatxa juman nayramamp uñkatasta ukaxa janiw askiktati. Jesucristoxa Calvario cruzan jiwasinsti, Jesucristoxa jiwawayi, ukaw jumar jiwasaruxa aski, chiqa, jiwasaru juchanakasat q'umachiwayistu. Jiwasa askitanwa. Niya 30 pachanaka ni parlasktana. T'aqanaka. Niyati phuqachasqani, 30 pach t'aqanak phuqasin ukhasti. Jumax jistawa, janiw askikta sasina. Biblian siwa, askitaw siwa. Bibliawar chiqpachan aski qhana sistuxa. Juman uynaqa, juman amuyumpixa, janiw askikta sistawa. Diosawa jumarux jistamxa, askitaw sasina. Ukat sisiwa. Ukhamasti qillqataskiwa, chiqaw siwa. Khititixa chiqat siskama, uka chiqaskpan sixa. Jupax maranakaw umana, jupax nayax umatatwa, mantatatwa sasina. Umansin jani kuns nantax lugrkti sasina. Jupa waliya, jupa jaytanakuma uka umaña sasina. Nayax ch'amt'añatwa, ukanak jaytunuqañatak, pero jani naya puerkti sasin. Pastora nayar sitaniw, jaytanukum sitaniw sasin. Jani naya kunapachas siskti. Nayaxa Diosan siervopatwa. Diosan arupat. Diosan arunakapawa. Jilasti perfecto siwa. Jani lurtukutax. Jan ukasti Jesucriston wilaptuqi. Mä sapa ofrendampikiwa. Viñataki q'umacht'awaya, ukhamaraki aski jaqi, ukhamaraki chiqa jaqi tukt'awaya. Ukatwa jupawa Jesucristo jiwaway Calvario cruzana, jichhax jumax aski jaqitawa, chiqa jaqitwa. Aka 30 t'aqanak saraqkipana. Aski jaqta. 30 pasatatsti siwa. Aski jaqitwa sasina. Aski jaqitwa, chiqa jaqitwa sasina. Walja kutis umasksma sasina. Chiqatati sasina. Si, askiya chiqatwa sasina. Aski jaqitwa sasina. Juchanak lurasta, ukatsti, aski jaqitati sasina. Amén. Kunas sanxa. Nayra pachanxa, jani puyrkanti, aguantañ puyrkanti, umañxa. Kunapachati iyawsawayxixa ukhasti, arunakasti. Janiw amtasqanti uka umañatxa. Warmipatakix wali musparkañänawa. Janiw umañ munxanti. Janipuni kunapachas amuyupar mantxanti umañaxa. Ukat seminarior mantxi. Jupax tukuwayxiwa, mä ministro tukuwayxi, Diosan arunakap parlañataki. Warmipax wali kusisitawa. Seminarior jutxi, ukan hasta yatiqaski, ukat jichhax jupax hasta ministroxiwa. Kusisitaxiwa. Aunque iglesia jisk'itakïchi, wali kusisitawa. Juk'at juk'ata, yasta, arkirinakapax yapxattaski. Jumanakatï sapxätaxa, aski jaqit sapxätaxa, jumanakatï jaytanukapxätaxa, jumanakax askinak lurapxät ukat, askit saptaxa. Ukham juma jaqix parlapxixa. Mä kutisti awkixarusti, mä cuaderno alarapiñapana nataki. Dueño uka aljir, cuadernonak aljir uka libreriasti, jani qullqinikta. Awkixaru, tataxa Narcitoxa mä cuaderno mayisïn sasaw situ. Ukat nayaxa, ya, ya, apasma, apasma situ. Aunque nayax jan pagchäti, ukat apaniyätwa. Apasma. Awkixaw nayaxa pagaskäna. Jupaw pagäna, jupaw juchanakaxatsa pagawayxi, ukat nayax aski jaqitwa, chiqa jaqitwa. Jupax Calvario cruzana suma janq'u tukuwayxistu. Kunapachatan iyawsapxta, cambiewa. Juchanït sixa, jupax juchararawa. Jupaxa aski jaqit sixa, askirakiwa. Jupaxa jaqixa sixa, aski jaqit sixa, chiqa jaqit sixa. Jupax janiw sarakixa ukhaxa, Diosarusa burlaskaspa, phiskaspas, ukhamarakiwa. Nayax juchararät sixa, Jesucriston wilap tuqisti, jariqatätwa, q'umachatätwa, aski jaqitwa, santo jaqitwa, chiqa jaqitwa sasaw sixa. Jiwasakip uñakipasinsti. Jiwasa. Disculpt'apxitätaw. Supayaxa kunayma tuqit yant'anak apanistuxa. Mä juk'a tiempokiwa, jiwasaxa, no. Jesucristowa Calvario cruzan ch'akkatatäna. Ukawa ch'akusisiñasax jiwasatak. Mä jaljap ullxat'awañäni. San Mateo, 24. 27. 27. Jaljapasti 27, ukhamaraki 49. 50, sí. Jesusasti wasitat jach'at art'asirakïnawa, ukatsti jiwt'awayxänawa. Jesucristo jiwxänawa, ¿no ve? Juchanakas layku. Jupa jiwawayxixaya, chiqpachanxa. Jesusaxa jiwawayiw juchanakas layku. 51 ukhan siwa. Uka pachaw templonkir uka jach'a cortin payaru ch'ijtäna, amstat qalltasina aynachkam tukuyasa, uraqi qhathatirinaka, qarqanakasti ch'ijtarakïnawa. Ukhamasti, ukhamasti, chiqa, aski, uka lugarax uñjtxix, akan kamsisa. Kunapachat hebreon uñjatan ukax wali amjina. Sacerdotenakasti mä lugara uka aski ukanxa. Lugar santísimo aski ukanxa. Kunas pasi, ukan arca ukanki. Uka arcansti, ukan jikxatasiwa. Ukanxa jikxatasiwa 10 kamachinaka. Juchaninakasti, jupati uskt'ax nayraqataparu, juchana, janiw juchanix. Uka juchuru purqi. Diosa ukat pä tabla kamachinak. Uka tapa. Uka ángeles, querubines sata ukanakaw, jupanakax purapat cuidasipki. Uka propiciatorio, uka. Uka ujana inak utjix. Tabla, kunapachatix kamachix uñstix, juchanakaxa ala t'unjata. Ukat kunapachatix tapxatxi, uka angelanakaxa chiqanakapampi imantapxi. Chiqanakapampi imantapxi. Incensario ukasti. Wilanakapa uka propiciatorio ukaru. Janiw utjanit. Juma juchanchastawa. Juchanchasiniwa, uka ley apsuni. Kunamay. Aunque juch lurchisa, kakiw, uka jucha, mismo, juma janiw ist'aratat sasina. Ukat jithiqtapxiwa, uka arcat. Filisteo kutt'ayanxan uka arca. Janiw kunapachas katuqapxaspan. Uka jach'a corrupcionaw utjan uka. Sacerdote Elí ukaxa pä yuqaparu chhijllatan. Jupanakaxa fornicación uka, wachuq juch lurapxatana. Adulterio. Ukanakax jiwarapxiw, yirana, ch'axwäwina. Elís jiwxaraki. Kunapachati apsupxatana arca ukat, ukat jiwxapxatana. Ukatxa jupa jaqusitana, ukatxa nuka tuqit jaqusitana, ukat jiwawayxatana. Jiwasanakax luraptana uka CLFS ukaxa. Campamento mundial luraptana. Taqinisa wakicht'asillap jach'a jilirinaka. Jumax jiliriñ muntati. Juchanakam apukasiniws, wasitata yurisina. Ukhamaraki miembronakasa, jupanakax jiwasanaka ukhankasipktana. Nanaka ukham jilirinak wakicht'asipkta. Khä uru maranakatpach 20000 jach'a pastoranaka wakicht'asiski. Jupanakatakisiptu mä jach'a seminario teológico. 120000 pastoranaka. Jupanakax wasitat yuripxañapataki. Estados Unidoxa utjiwa, 50 estadonakapa utji. Kunapachatix jupanakaxa tukxapxani pastora, 100 jaqinaka, jupanakaxa yatiyapxan aka juchanakat pampachäwxa, wali askipuniniwa. Jupanakax Diosan arunak apist'asin, jupanakax chhaq pastoranakaxapxiw. Jichhax nayax jumanakax jawst'asiw, machaq waynanaka, uka estudiapxañapatak, uka teología. Jesucristo jiwawayi Calvario cruzan. San Mateos 17. Jalja, ukhamaraki, t'aqapasti 50. Jesusasti wasitata jach'ata art'asirakïnawa, ukatsti jiwawayxanawa. Chiqaxay ukaxa, juchanakas kawsa. Amén. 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 Ukapachasti. Ukapachasti juchanakasaxa pampachataxiwa. Ukapachasti taqpachpi juchanakawa. Uka 51, 51 ukan kamsis. Ukapachawa templonkir uka jach'a cortinaxa payaru ch'ijtawayxana, amstat qalltasina aynachkama tukuyasa. Uraqisti khathatirakïnawa. Qarqanakasti ch'ijtarakïnawa. Uka aski ukatxa janiw chiqa ukaru jantkaspatsin. Uka lugar santísimo ukaxa mä maran mä kutiki. Mä kutikiw mantawañapa wila apt'ata. Uka lugar santo si ukaruxa. Janiw kawkiris khitis mantkaspati ukaruxa. Jesucristo. Kunapachati Jesusax cruzan ch'akatataxi. Uka lugar santísimonxa wakicht'ataskänwa uma velo. Ukaw jichhaxa ch'ijtawayxi. Amén. Amén. Aleluya. Nayjam q'añu ukaxa, uka wilampi, ukampi aski jaqi, aski jaqi, ukhamarak chiqa jaq tukt'ayitu. Sumas juchararastan ukaxa. Ukhama juchararat sapta ukanakasti janiy jichha ukhama juchanakamxa q'umachañpir, jumaxa jisk'achasktawa Diosaruxa. Bibliaxa janiw ukham jiskiti. Jesucristo ukhaxasti, uka veloxa, payraw ch'ijtawayaxa. Jumax facilaki jichhax mantasmaxa, jumax arkaruxa, sila umanta uñjalarksma. Aski jaqitanwa, chiqa jaqi. Aleluya. Nayaxa mä q'añu jaqiyätwa. Cruzan jiwasin Jesusax, naya aski jaq tukt'aswit. Chiqpach q'uma, ña q'um tukt'awitwa. Wasitat uñjatiñän, ukhamarak 52. Sepulturunakanxa jist'atarakïnawa, Diosaru iyawsasa, jiwatanakasa jaktapxarakïnawa. Ukhamasti jiwatanakas jaktapxan. Amén. Qawqhanisa ist'apxsnawa aka jupan arunakapa. Kunanakasa jark'asiyätmaxa jichhax uñjasmawa. Amén. Aski, chiqapin uñjsna. Kunapachati Jesusaxa samana tukt'awax, ukhasti. Veloxa, uka velo telonaxa, payaru jaljtawax iglesia manqhanxa. Jichhax jumax fácil mantxasmax, uka lugar santo o santísimo ukarus. Jesucriston wilapaw wartatanxa. Hermano Simon Cho. Juparu q'umacht'away. Jupax amuyupanxa piensanaw que janiw askïkta sasin, pero Jesucriston wilap tuqi aski. Jiwasaxa aski jaqïtanwa wiñayataki. Hebreos uñxatt'arakiñäni. Jupanakan wilap tuqi. Cristo sinti qullan chiqaruw manti, janirakiw cabritonakan, ni waka qallunakan wilap luqtirisa, jan ukasti jupan pachpa wilapa luqtasiriw manti. Ukhamaw mä kutiki taqinitaki mantawayxi, ukatsti wiñaya. Wiñaya qhispiyasinwa. Naya ukat, bien. Juk'amp walja kut pienstxa, ukat wal naya chuymax ch'allxtitwa. Wal kusista. Uka jilasti, ukat urutsti. Uka chuymapatxa, jitaqtawaxi juchax. Jupa luku tukchin sayat. Jupa warmipataki wali trabajona. Jupa uka umañataki uka qullqi gastax sasina. Jupa wal coleran, ni kamachañ pirkanti. Jichhasti, jupax Diosaw chuymapar manta. Julakapatxa jichhaxa Diosan arunakapaw mistsu. Uka lugaransti, uka lugaranxa tukuwayxi wali aski jaqi. Kunapachati Diosar iyawstanxa. Diosaw irnaqi. Jan jumanakax iyawsapxamt chuymaman amuyuma jutki ukarux. Juchanakasaru. Jupaw jariqawayxistu wiñayataki. Akan siwa, wiñayatakiw mantawayi sasina. Wiñayatakiw mantawayi. Janiw juk'amp utjxiti ofrendasa juchanakataki. Jaljapasti 10, kumaraki 10 t'aqa ukhan kamsis. Diosaxa jiwasanakaruxa qullanaptayistuwa Cristo Jesusan Dios munayap tuqi. 16 ukhan kamsis. Jupanakampa uka arust'äwi lurkä, ukaxa, uka qhipata. Ukatxa 17 siwa. Janirakiwa mayampisa juchanakapatxa amtaskati, ni jan wali luratanakapatsa. 18. Ukampis kunapachatix juchanakax perdonataxixa, janiw juk'ampi juchat ofrenda luqtañax wakiskiti. Ukhamasti Diosat naya aka ratun tukt'ayxa mayt'awayxaraki. Jesucristox crucificatanwa. Taqi juchanakax tukuyataxiw uka velosax payarux jaljtaway. Walja jaqinakawa jiwapxatana, ukatxa jakatatawapxarakiwa. Jichha wilaxa jichhakama utjaskiwa. Jupanakaxa cambiakiptapxiwa aski jaqiru, chiqa jaqiru. Iyawsaw tuqi. Jesucristowa cruzan ch'akkatata. templonx payar jalktaway. Nayampi jupanakampix ist'apxaris. Diosaruw yuspagaraptan, yuspanta. Ura mayt'aptanwa Jesucristopa tuqi. Ukhamapanay. Amén. Yuspagarapxsmaw taqi ch'ukirinaka.